Anggo hasiangan on, holso arsak sahita, sai manosak do tongtong. Ingkon songgop hamate tu sudena jolma i, sude do na manean, uhum ala dosa i. Ndang na tanpa siding be anggo hamatean i, ingkon do dibolus be di na laho tu surgo i. Sihirimon ni rohanta, hangoluan sogot i, pangapul di rohanta, angka na porsea i. Unang marsak hita be, na mananda Jesus i. Ai inganan na rade dapot ho di surgo i. Puji dan syukur kami ucapkan ke hadirat-Mu, Tuhan, buat kesempatan pagi hari ini. Kami mengucap syukur buat kebaikan Tuhan. Dan pada pagi hari ini, Tuhan, sebelum sesi acara keluarga dan adat dimulai, kami terlebih dahulu mentahbiskan, mengesahkan untuk membuka acara doa pembukaan pada pagi hari ini. Kami mengundang kuasa Roh Kudus hadir di tengah-tengah kami, mengurapi kami semua. Berikan pada kami sukacita, damai surgawi Tuhan mengalir di tengah-tengah kami saat ini. Di dalam nama Tuhan kami, Yesus Kristus. Haleluya, haleluya. Mari kita sama-sama naikkan pujian kita, Kekuatan di Hidupku. Kekuatan di hidupku, kudapat dalam Yesus. Dia tak pernah tinggalkanku, setia menopangku. Kami rindukan campur tangan-Mu, Bapa, di dalam segala kegiatan-kegiatan kami, dari awal pagi ini, siang, hingga akhir nanti, Bapa. Kami rindukan pertolongan-Mu, Bapa, di segala sesi-sesi yang akan kami lakukan, Bapa, baik di dalam doa pembukaan saat ini, bahkan nanti, Bapa, di acara adat-adat, bahkan acara keluarga sekalipun saat ini, Bapa, bahkan nanti dalam pemakaman kami, dalam perjalanan kami, Engkau sertai kami di dalam kesuksesan kami, di dalam kelancaran-Mu, Bapa. Segalanya Engkaulah yang berdaulat dalam rencana-rencana kami semua, Bapa. Itu adalah rencana Bapa. Kami juga mengucap syukur untuk cuaca yang saat ini Engkau beri, Bapa, agar Engkau beri kelancaran dalam cuaca ini, Bapa. Di dalam segala aktivitas pemakaman nanti, Bapa, kami mengucap syukur atas pertolongan-Mu dalam kehidupan kami saat ini, Bapa. Kami mengucap syukur, Bapa. Bapa yang baik, terpujilah Engkau, Bapa. Engkau Allah yang layak kami sembah. Engkau Allah yang layak kami tinggikan, Bapa. Engkau Allah yang luar biasa dalam kehidupan kami, Bapa. Kami adalah anak-anak-Mu, Bapa, yang akan Engkau selalu pakai kami sebagai alat-alat kerajaan-Mu yang ada di muka bumi saat ini, Bapa. Terpujilah nama Bapa. Bapa yang baik, kami akhiri doa-doa saat ini, Bapa. Engkaulah yang berdaulat, Engkaulah yang beracara di dalam segala sesi kami, Bapa. Terpujilah nama Bapa. Kami berdoa dan mengucap syukur hanya di dalam nama Bapa, Tuhan Yesus Kristus. Haleluya, haleluya. Amin. Terima kasih kami ucapkan buat dari Gereja GBI yang membuka acara pada hari ini di dalam doa. Kiranya Tuhan memberkati kita dalam hari ini. Tondingku, di ngolu ni tondingku, Ho do haporusanki. Tondingku, Ho do haporusanki. Gokhihona ma diringku ro di na salakangki. Gokhihona ma diringku ro di na salakangki. Lam tangkas ma patuduhon tu ahu on pangkophopmi. Lam tangkas ma patuduhon tu ahu on pangkophopmi. Asa i hupaluhutton, hot ma ahu di lambungmi. Asa i hupaluhutton, hot ma ahu di lambungmi. Tapasada rohanta, martangiang ma hita. Marulak-ulak hami mandok mauliate tu adopanmu ale Debata Jahowa, naung somba hami marhite-hite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Dison hami nunga marpungu di manogot ni ari on, i ma keluarga ni Ompu Oma Uli, naung i ma inanami naung jumolo marujung ngolu on. Tuhan, asa Ho ma tongtong na manjalo hami, Ho ma na mangalean tiur ni ulaon on sian mulai na mamulai sahat tu na mangihut. Tuhan, dison hami marpungu di angka pinomparna pe dohot angka sisolhot naeng pasahathon hata parsirangan ma hami ale Tuhan tu inanami. Antong tiroi ma ulaonnami on di bagasan dame dohot las ni roha. Tuhan, tongtong do hami mangido tu Ho asa Ho tongtong na manjongjongi ulaonnami di apala tingki on. Diajar hami ale Tuhan di sari pamatang dohot hahipason, asa tongtong margogo hami ale Tuhan di na laho mangadopi saluhutna na hotong hami di apala tingki on. Jalo ma tangiang nami Tuhan, marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami, mauliate ma di Ho. Amin. Jadi songon i ma. Selamat jalan, Ompung. Selamat jalan. Selamat tinggal di hita tu inanta na tahabolon on. Jadi di hamu hulahula nami, hulahula nami na roha di saluhutna. Hita mamboan di tangiangta sian dia tongtong diboan Debata tondi ni inanta on tu inganan na pinatupana di harajaon i. Ope, pasahat ma jo hatangku tu inang. Di hamu inang, molo tung pe mangkatai ahu, dia do bandi bangkemuna. Nian ndang na gabe tusi be. Tu tondimuna ma ahu mangkatai, marhitehite Debata. Asa anggiat manang na didagam ni roha nami di pargoakmuna on, inang. Jadi sian hami, pargellengonmuna, pamoruonmuna, tangkas do hami dohonon nami tu hamu. Di ari parpudi on tutu, selamat jalan ma di halak inang, sahat tu inganan hasonangan i na pinarade ni Tuhan i. Laos songon i ma tongtong di angka pinomparmuna, anggiat ma Debata tongtong na pasahathon saluhutna angka pasupasuna, asa tongtong di bagasan pangapasuna angka pinomparmuna, lumobi ma angka pahompu saluhutna na. Ope, songon i pe pendek ni hatangku inang, Debata ma na pasaut tu hamuna saluhutna. Mauliate ma di tongatonga ni parpunguanta di marujung ni ari on, botima. Parjolo mundu ma ahu, manginang inang on, ala bangsa hita sian Jambi. Inang, molo tung pe ahu inang, dalanku, pangkataion di parlangkangku tu inang. Horas ma salam inang tu hami tu saluhutna. Songon ahu tu elam, tu borum, dohot tu angka ompung. Horas ma salam inang da. Horas. Selamat jalan lah ya, Mak, ya. Mauliate. Sian parumaen ma jo parjolo. Ya, parumaen. Sai manguluhon hami di lian sada ni roha, jadi kakak beradik na rukun. Molo tung adong pe angka parsalisian, molo sahat tu inang, hami, mauliate. Horas. Selamat jalan ma di ho, Omakku. Aduh. Ai, selamat jalan ma di ho, kan tetap. Ini. Selamat jalan ma di ho, Inong. Selamat tinggal ma di hami. Andorang so tauduti, marende hita sian nomor 226. Unang ma tangishon, holso ni roham. Unang ma tangishon, holso ni roham, tu Jesus taluhon arsak ni roham. Holso ni roham, tu Jesus taluhon arsak ni roham. Molo humaliang gaol pe sasude, sai porsea sonang do luhut muse. Molo humaliang gaol pe sasude, Tauduti ma pasahat hami di na ro sian. Sehat, nunga hipas, padu-padu pake di nangkuru on. Selamat jalan ma di ho, boru, selamat tinggal ma di hami. Bereng ma na boru do hami ro sada na ulaan. Na ula, na marulaon na las ni roha ma nian na boru ro hami. Ada songon baru tingki na boru. Molo pe tu amang baoa niba nang eda niba. Holan hami ro sian na bara. Marhabahenon ma hamuna ate amang baoa eda. Naung haroro ni simatuangki naung hami ma i ate amang baoa eda. Sai lam tu sehat ma hita sasudena. adong ma parjumpaanta di las ni roha ma, unang ma songon on ate. Amang boru da. Songon i ma jo hata sian ahu, mauliate. Bu, selamat jalan ya, Bu. Meskipun Nyai nggak pernah ketemu, Bu. Selamat jalan, Amang Boru. Maaf ya, Nyai, waktu itu nggak bisa dan nggak menuruti permintaan Bu yang untuk ke sini, Yani. Selamat jalan ya, Bu. Inang, selamat jalan ma, Inang. Saleleng on dianggap ho hami apala boru, ahu heran. Na tarindu-rindu, mauliate ma di Tuhanta. Boi hita marpungu dope di bagasan dok ni roha, di bagasan tingki on, ala dirajumi hami pangiring-iring ni Tuhan saluhut dari hita, tarlumobi ma ro sian angka keluarga daun ni Tuhan. Na menyanggi pangkei angka minggu. Sogot do ala bah. Kan, video ma. Ala minggu na salpu. Marnipi do ahu. Marnipi do ahu da bah. Tompu ma deu mata ni ari an. Na botari. Boasa ma deu mata ni ari, ninna rohangku. Hape hurimangi ma di bagasan rohangku na tung monding ho. Hape pinompar ni na tua-tua i, i do ro ma pinaboa ni tingki, ninna rohangku. Tarsongot do ahu. Martelepon anakta, marvideo call, nini mama, ninna. Aduh, angka. Alai sanga do hutangiangkon ho angkangku. Sanga do hupasahat ho tu Tuhan i. Songon sada sintua ahu. I do hupatuduhon tu holong ni rohangki. Berdoa, berdoa. Lipatan mama ini kita berdoa, ningku tu angka gellengta i. Anggo sangkap ni angka gellengta, ganjang ma nian umurmu. Dohot sangkap nami, tarlumobi hami paribanmu. Hami na dua nama tinggalhon ho paribanmu. Anggo sangkap nami nian, ganjang ma nian umurmu. Asa adong sude pature-ture nian angka helanta, pature-ture borunta, angka anakta, parumaenta dohot pahompunta. Alai Tuhan do marsangkap angkangku. Boi situtu ahu ni sangkap ni Tuhan i. Holan on pangidoanku tu hamuna angka gelleng nami saluhutna dohot pahompu nami. Tarlumobi ma tu ho amang hasian, tu angka anakkon. Asi ma roha ni Tuhan dilehon di hamuna angka hahipason. Tarlumobi ma ganjang ni umur. Tarlumobi sada ni roha di hamuna ba. Asa tarida pinompar ni angkang. Asa tarida pinompar ni angkang Sihombing. Asa tarida pinompar ni angkang on tu joloan ni ari on. Asa unang mago poi sude i. Angka hata na uli, angka na poda i dilehon tu hamuna. Bukan saya membalikan tangan, songon on membalikan tangan. Angka hata na uli, hata poda i. Alai naeng ma nian pausar-usaronmuna annon angka hata na uli. Angka poda nilehon ni angka hulahula, hulahulanta annon angka na marholong ni roha tu hita. Songon tu angka parumaen, tarlumobi tu ho parumaen. Ho nama aha ina, imana ama. Ate. Borat do tanggung jawabmu na dua. Borat tarlumobi ma di anakku. Na so mangoli dope. Ho sada do. Sada rohamuna holan i. Sada rohamuna. Molo nunga sada roha, ndang adong na so boi tarpatupa. Alai molo godang pe angka sinamotmuna na patan, nang so sada rohamu ndang marlapatan. Jadi ma roha angka pangalaho na hurang lobi tu angka kos. Tingki mangoli ibana baen hamuna, rajumi hamu. Asa bere ma sikap untuk kemudian hari. Rajumi hamu ma saluhutna. Ulala dia na tua-tua. Mangkolongkol lelengna mangalean poda na roha, sai poda na uli i do la. Alai sipata Suharto pangalaho. Alai rajumi hamu ma i. Tu ho anakku, ayo. Iya. Harus berubah sikap. Nggak ada lagi mama. Nggak ada lagi mama. Harus berubah sikap. Harus berubah sikap. Maksudnya tu borungku do hela nami da hela da. Nang pe boru hamuna hela. Tonga-tonga ni rumah tangga. Sada ma rohamuna. Molo pe tung adong angka di ari angka na lalui angka na hurang lobi. Tuhan memaafkan semuanya itu. Da. Pasu-pasu Tuhan ma keluargamuna. Di angka hamu pahompuna. Pesan ompung ini ada dulu. Bagus-bagus belajar, hormat dengan orang tua, takut akan Tuhan. Jadi, ingatlah itu supaya ompung ini tak ada lagi untuk selamanya. Bagus-baguslah belajar ya, Inang, ya. Bagus-bagus belajar, Mang, ya. Ya. Jadi, pasu-pasu Tuhan ma parpunguanta on di bagasan sadari on. Tong di bagasan hahipason hita annon laho manaruhon ibana. Marsiallangan roha mangan matuami. Ai tor mangelek do anggingku inna ia. Oke, selamat jalan ma di ho. Selamat tinggal ma di hami. Sehat ma hami, siganjang umur ma hami. Mauliate. Mangido partingkian hita, alana bodari marpungu do hita, kebetulan pagi hami ingkon berangkat do sian on marsogot. Jadi molo hurimang-rimangi sian nangkaning. Ndang adong dope 2 taon itongku di huta. Itongku nomor 4 jumolo. Huadu hami do i. Huadu hami do i dohot angkon. Hape ro ma muse barita i sian anak nami. Na di rumah sakit uma inna. Amang Tuhan. Ai ompak hian nama hami anakkon ni na tua-tua i. Nunga borhat be angkangku na burju on. Tutur do hasonangan ni tinggal ma hami. Tolu nai. Kebetulan hami silinduan do. Jadi ito nami nama tinggal sada di Papua. Alani daona marroha baenon ma memang ndang boi. Alai tong do diwakilhon do anggi nami kebetulan kuliah di Jakarta. Jadi selamat jalan ma di ho. Angkangku na burju, ndang bercanda-canda be hita molo marpungu-pungu. Ndang adong hea dison. Mambahen jut ni roha tu tinodohonna mulai sian na metmet hami. Torus do on burju do hami alana kebetulan rap do balga do hami di jolo ni na tua-tua i. Ndang hea on mambahen jut ni roha nami. Jalo on do sitiruonmuna sian oma on. Ndang adong na jungkat umakmuna on. Ndang na jungkat on, na burju do umakmuna on. Na gabe olo do suhar ro otik tu hamuna. Jadi songon i ma jo hatangku tu angkangku, sonang ma ho angkangku di surgo hasonangan i. Tinggal ma hami. Horas ma hami. Sude ma angka pinomparmu gabe siganjang umur ma tutu. Songon hami pe paribanmu. Sai siganjang umur ma hami tu joloan ni ari on. Boti ma. Adong dope. Angka paribanta, angka ianakkonta saluhutna. Tulus ma langkam laho mandapothon Tuhan i. Sonang ma ho di lambung ni Ama i. Mangkorhani ma salam di na tinggal hita. Uni ma, selamat jalan ma di ho angkang. Boti ma. Lagu parsirangan. Jadi lagu parsirangan on, Puaskanlah di Dalam Hatimu, paborhathon natuatuanta on ate. Marsirang ma hape au sian ho inang. Marsirang ma hape au sian ho inang. Marsirang ma hape au sian ho inang. Marabu ilu au inang. Ilu au inang. Borhat nama ho, borhat tu na Borhat tu na Marpungu do dison sude pinomparmi. Mangaliangi bangkemi laho paborhathon ho. Laho paborhathon ho. Mangaliangi bangkemi laho paborhathon ho. Borhat nama ho, borhat nama tu na dao. Hupasahat ma ho tu Tuhan i. Yerusalem yang indah itu sama Bapak kita. Ya, kalau sudah diapakan, nanti kita apa, ada disediakan serapan, biar serapan dulu semua, ya. Saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Palesa ma dosanami songon palesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng. Horas ma hita saluhutna. Horas. Mauliate.